Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang mbuo oix longc biaa juqv hlaax nyieqc juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux orqc, zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang, 113 yiemc taux 120 yiemc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo hnangv nor zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac. Hnangv nor mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih oc, mbuo mangc jienv yie doqc. Mv baac se gorngv mbuo nyei m'zing laic nyei mangc duqv buatc hlang gu'nguaaic fangx linh nor, mbuo mangc jienv duqv nyei. Mv baac ndaangc mbuo doqc ih hnoi nyei Ging-Sou, mbuo zuqc nzuonx mingh jangx taux mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei. Mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei hoc-dauh orqc, yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc gan longx Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc liepc eix gan Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc ngorc Ziouv nyei waac. Oix zuqc kaux Ziouv nyei waac. Oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Oix zuqc jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac, hoqc linc Ziouv nyei waac, mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Oix zuqc sienx Ziouv nyei waac. Oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Oix zuqc mv dungx leih nqoi Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo buatc taux orqc, mbuo hoqc taux zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang, 113 yiemc mingh taux 120 yiemc. Yie doqc Ging-Sou mbuo mangc jienv orqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 13 yiemc, Maaih i diuc hnyouv nyei mienh yie nzorng haic, mv baac yie hnamv meih nyei leiz-latc. Meih zoux yie bingx nyei dorngx yaac zoux yie nyei torngv-baaih. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Zoux orqv nyei mienh aah! Biaux nqoi yie maah! Weic bun yie haih gan longx yie nyei Tin-Hungh hatc nyei lingc. Tov ziux meih laengz nyei waac baav jienv yie, bun yie duqv ziangh jienv. Yie maaih lamh hnamv nyei, yaac tov meih maiv dungx bungx ndortv weic bun yie maiv zuqc nyaiv. Tov baav jienv yie, yie ziouc yiem duqv longx yaac zanc-zanc taaih meih nyei leiz-nyeic. Meih nqemh maiv ei meih nyei leiz-nyeic nyei mienh, ninh mbuo guv guaix nyei za'eix se maiv lamh longc. Meih zorqv lungh ndiev nyei orqv mienh funx hnangv hieqc nqaiv nor. Weic naaiv yie hnamv meih njaaux nyei waac. Yie sin zinx weic zuqc yie gamh nziex meih. Yie yaac gamh nziex meih siemv nyei waac. Mbuo buatc taux orqc, nqaengc nyei gorngv taux taaih Tin-Hungh nyei waac, zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac nyei mienh hnangv haaix nor. Yiem mv deix Ging-Sou mbuo doqc naaiv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc Ging-Sou. Ziouv aah! Tov Ziouv bun meih nyei waac yienx yie mbuo, yienc yie mbuo, bun haih yungz yie mbuo nyei maengc, dorh yie mbuo haih yangh horpc yangh ei Ziouv nyei zien waac. Bun meih nyei waac zoux dang dorh yie mbuo nyei jauv, zoux nzuqc ndaauv doix-dekc Saadaan win-wangv, zoux i maengx nzuqc laic, nzopv taux yie mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux, zaah yie mbuo, zorc yie mbuo. Tov Ziouv bun yie mbuo haih zanc-zanc taaih meih nyei waac, weic yie mbuo taaih Ziouv. Bun yie mbuo taaih meih nyei mbuox, meih nyei mengh, meih nyei juoqc setv, meih nyei fiem-fingx, weic zuqc yie mbuo sienx meih nyei mienh. Yie mbuo taaih Ziouv weic zuqc yie mbuo zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac. Yie mbuo taaih Ziouv nyei waac weic yie mbuo zieqv duqv Ziouv hatc nyei waac, weic Ziouv se Tin-Hungh, weic yie mbuo ei jienv zoux, weic yie mbuo zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Zanc-zanc oc, mbuo gorngv taux gorngv zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac, se ziangh ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Se gorngv mbuo oix zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc ziangh ei Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac caux zoux yietc mou yietc setv Ziouv gorngv nyei waac. Naaiv se benx sienx Yesu nyei mienh, ei Ging-Sou nyei mienh hnangv nor. Ei Ging-Sou sienx Yesu naaic, mbuo zoux yietc mou yietc setv Ziouv gorngv nyei waac. Mbuo taaih Ziouv nyei waac se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuoqc Ziouv nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac yaac bun Ziouv nyei waac benx hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mv daan dorh Ziouv nyei waac daaih ziu yiez fei fangv, bun Ziouv nyei waac gunv mbuo nyei ziangh maengc, gunv mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo nyei hnamv, gunv mbuo gorngv nyei, gunv mbuo zoux nyei. Mbuo taaih Ziouv nyei waac se gorngv mbuo caux Ziouv jiu tong, haiz Ziouv nyei waac. Maaih dauh fu'jueiv faix nyei ninh naaic gaax ninh nyei maa orqc, Yie hnangv nor haiz Ziouv nyei waac? Hnangv nor haiz Ziouv nyei waac orqc? Dau nyei waac naaic, mbuo haiz Ziouv, haiz Ziouv nyei waac naaic yiem mbuo doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou naaic, mbuo haiz Ziouv nyei waac. Mbuo haiz Ziouv nyei waac mbui nyei orqc, nor mbuo doqc mbui nyei. Mbuo haiz Ziouv gorngv waac hnangv faix nyei orqc, mbuo doqc yiem hnyouv duqv mi'aqv. Haaix nyungc mbuo taaih, haaix nyungc mbuo hnamv orqc. Haaix nyungc mbuo taaih naaic mbuo hnamv, mbuo funx jaaix, mbuo funx jienv, mbuo funx orqc naaic benx mbuo yaac bun mbuo nyei ziangh hoc, bun mbuo nyei qaqv, bun mbuo nyei hnyouv dongh mbuo hnamv nyei, mbuo taaih nyei. Haaix nyungc mbuo taaih naaic hnangv nor, se gorngv mbuo taaih Ziouv nyei waac, mbuo bun ziangh hoc Ziouv nyei waac, mbuo bun mbuo nyei qaqv Ziouv nyei waac, mbuo bun hnyouv Ziouv nyei waac. Mbuo taaih Ziouv nyei waac weic Ziouv nyei waac naaic yietc liuz maiv goiv yienc, weic Ziouv yietc liuz yiem, Ziouv yietc liuz mv goiv yienc, mbuo se daaih taaih ninh nyei waac hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc zieqv duqv yaac hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac. Weic zuqc taaih se jiez gorn yiem hnyouv. Taaih Ziouv nyei waac naaic jiez gorn yiem hnyouv orqc. Mbuo bun jaax-zinh dongh mbuo taaih nyei. Mv daan naaic mbuo taaih Ziouv nyei waac weic mbuo funx Ziouv nyei waac naaic maaih jaax-zinh bun taux mbuo nyei maengc, maaih hatc maaz bun taux mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox mbuo gorngv zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Sienx Yesu nyei mienh naaic dongh wuov ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei cingx daaih gorngv sienx Yesu, zuotc Yesu nyei nyungc, ziangh Yesu nyei maengc. Mbuo taaih Ziouv orqc, dongh mbuo ceng, mbuo baaix, mbuo buoqc zaangc Ziouv orqc, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei njang-laangc. Mbuo taaih naaic hnangv nor orqc, yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor nor, jiez gorn da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux baamh mienh mv taaih Ziouv nyei waac. Baamh mienh zoux haaix nyungc piatv mv taaih Tin-Hungh, mv taaih Tin-Hungh nyei waac? Zoux haaix nyungc baamh mienh mv baac lengc jeiv naaic taux zoux haaix nyungc maaih deix mienh wuov ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh nyei waac, mv taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, paaiv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih. Mv baac pou-tong nyei baamh mienh naaic ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh nyei waac, mv taaih Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv taaih Ziouv. Ging-Sou naaic buangv nzengc mienh dongh ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv taaih Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo mingh zaangc zienh. Ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo taaih zienh. Yiem Ging-Sou orqc, da'yietv kangv mbuo mangc taux yiem wuov Tin Deic Douh Sou 6 zaang 5 yiemc mingh taux 6 yiemc, Ziouv buatc lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv, kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Ziouv haiz hnyouv mun haic, hamc nzuonx, feix duqv ninh maiv dungx zeix mienh maanh daaih yiem lungh ndiev, ninh yaac nzauh haic. Mbuo buatc taux maaih naaiv mbuo buatc daauv doix mienh, daauv doix mienh orqc, Aa^ndam caux Haawaa, daauv doix mienh, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Tin-Hungh paaiv ninh mbuo orqc, mbuox ninh mbuo gorngv mv dungx nyanc mv zungh biouv, nyanc nor mbuo daic, weic zuqc muangx waac orqc. Mv baac daauv doix mienh ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv taaih Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo muangx mienv nduov ninh mbuo. Ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo muangx Saadaan nyei waac liuz, yiem naaic Tin Deic Douh orqc, mbuo buatc bun cing nyei orqc, baamh mienh ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh nyei waac, yietc doic jiex yietc doic. Zoux gau taux Noyaa nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Lungh ndiev mienh camv zoux waaic, ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh. Noyaa porv mengh mbuox ninh mbuo, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, oix zuqc taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz. Yiem naaiv mingh 120 hnyangx, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz, heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Ninh mbuo yaac maiv muangx. Ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo hnamv waaic nyei sic. Yiem naaic Tin Deic Douh Sou mbuo buatc cing gorqv baamh mienh ninh mbuo mv taaih Ziouv nyei waac. Ninh mbuo zoux waaic nyei sic, hnyouv hnamv waaic nyei sic, hnamv waaic nyei jauv. Ninh mbuo leih go Ziouv, ninh mbuo mingh zaangc zienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo guangc zien wuov dauh Ziouv. Mbuo buatc yietc kangv jiex yietc kangv, yietc guanh jiex yietc guanh, ninh mbuo hnangv nor zoux. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz orqc, bun ninh mbuo ih hnoi maaih ziex nyungc sic ninh mbuo buangh zuqc nyei. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux se gorngv mbuo yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 32 zaang mbuo yaac buatc nyei orqc. Dongh Mose, Tin-Hungh njoux ninh mbuo, ninh mbuo zoux nouh ziex baeqv hnyangx orqc, ninh mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv yiem I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv deic-bung-huaang orqc. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo lingc, dongh Mose faaux Sinaai Mbong, dongh Tin-Hungh oix bun ninh 10 diuh lingc nyei ziangh hoc, ninh faaux gu'nguaaic mbong mingh lauh haic. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh faaux mingh daic mi'aqv orqc. Ninh mbuo hnangv nor zoux orqc, ninh mbuo yiem wuov ndiev orqc, ninh mbuo zaangc zienh, zaangc ninh mbuo longc buoz zoux daaih nyei zienh. Ninh mbuo maaih nyei jiem nyaanh dorh mingh daav daaih orqc, zoux ngongh zienh daaih mingh zaangc. Ninh mbuo gorngv mv dauh zienh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung mv zeiz Tin-Hungh. Ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv taaih Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mbuo buatc taux yiem naaic daaih Tin-Hungh bun ninh mbuo lingc orqc, cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Orqc, mv dungx zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Doic jiex doic, mbuo buatc hnangv nor orqc. Doic jiex ziex doic, taux ih zanc yaac fih hnangv nyei. Maaih baamh mienh orqc, ninh mbuo mv ginv taaih Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh mbuo yiem haaix gitv lungh ndiev, haaix norm deic-bung, benx haaix fingx mienh. Yiem Siang-Ngaengc Waac Baulo ninh hnangv nor gorngv, yiem Lomaa Sou da'yietv zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc, yie doqc ndaauv nyei, bun mbuo buatc cing gorngv doic-doic mienh, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, yiem norm-norm deic-bung yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv taaih Tin-Hungh nyei waac. Yiem wuov Lomaa Sou da'yietv zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc, Baulo ninh fiev ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic muangh jienv zien leiz, maiv bun mienh hiuv. Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, se Tin-Hungh ganh biux mengh bun ninh mbuo hiuv. Yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei domh qaqv caux ninh nyei fiem-fingx, maiv gunv m'zing mangc maiv buatc, mv baac Tin-Hungh bun ninh mengh mengh hiuv duqv nyei. Buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv ziouc maiv lamh longc aqv, hnyouv hngongx hnyouv hmuangx mi'aqv. Ninh mbuo ceng ganh nyei cong-mengh, mv baac ninh mbuo hngongx haic. Ninh mbuo horpc zuqc zaangc yietc liuz ziangh njang-laangc nyei Tin-Hungh daaux nzuonx ninh mbuo zaangc miuc-fangx, dongh haih daic nyei mienh nyei fangx, fangx-zeiv caux norqc caux saeng-kuv caux nyorng ndau nyei ga'naaiv nyei fangx. Weic naaiv Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux laih hopv nyei sic, longc ninh mbuo nyei sin laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaav nyei leiz daaih longc. Ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv div zeix maanc muotc wuov dauh, dongh mienh yietc liuz oix zuqc ceng wuov dauh. Ih jaax mbuo buatc ganh nyungc nyei fai? Mv gunv yiem Loz-Ngaengc Waac Tin Deic Douh caux taux Lomaa Sou caux ih zanc, ih jaax baamh mienh yaac mv ganh nyungc. Caux doix-doic baamh mienh m'daaih fih hnangv nyei orqc, ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv taaih Tin-Hungh nyei waac, ginv mv zaangc Tin-Hungh mv baac zaangc zienh, mv zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, mv baac zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo longc buoz diu doz waac daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, ninh mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo yaac mv taaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh. Tin-Hungh bun mbuo fiev jienv ninh nyei lingc nyei leiz yiem mbuo nyei hnyouv, mv gunv yiem lomc zaangc nyei mienh, dongh mv haiz jiex gorngv taux, mv baac ninh mbuo zuqc zaangc nyungc dongh gauh hlo deix ninh mbuo, zaangc nyungc gauh hlang deix ninh mbuo, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo buatc orqc, mv gunv ih jaax nyei ga'naaiv orqc, maaih mienh ninh mbuo mv zaangc gorngv longc buoz diu doz waac daaih ga'naaiv. Ih jaax hnoi maaih mienh zaangc ziex nyungc zienh. Maaih mienh zaangc ga'naaiv nyei zienh, maaih mienh zaangc gong nyei zienh, maaih mienh zaangc mengh dauh nyei zienh, maaih mienh longc buoz waac doz diu fiev daaih nyei zienh. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo zaangc longc jiem, longc nyaanh, longc hieqv daav daaih nyei zienh. Doix-doic daaih maaih naaiv nyei. Se gorngv mv zaangc zeix mbuo wuov dauh Ziouv, mbuo m'daaih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, baamh mienh ninh mbuo ginv mv taaih Tin-Hungh. Mv gunv gorngv gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo buatc hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo taaih Tin-Hungh, taaih ninh nyei waac nyei fai? Zanc-zanc taaih ninh nyei waac nyei fai? Hnangv naaic da'nyeic nyungc orqc, mbuo hoqc taux mbuo hnangv haaix nor taaih Ziouv nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo hnangv nor taaih Ziouv nyei waac hnangv nor naaic. Taaih Ziouv nyei waac naaic hnangv haaix nor? Taaih Ziouv fai gorngv taaih Ziouv nyei waac. Mbuo taaih Ziouv nyei mienh naaic, mbuo taaih Ziouv nyei waac. Taaih Ziouv fai taaih Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei hatc maaz. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, Ging-Sou oix zuqc zoux hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc nyungc-nyungc mbuo ziangh nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo zuqc naaic gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mv zeiz mv dauh mienh, mv zeiz mv norm jiu-baang, mv zeiz mv nyungc mienh, mv guanh mienh hnangv nor gorngv, mv zeiz oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo zieqv duqv yaac mbuoqc Ziouv nyei waac nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Maaih leiz gorngv, se gorngv Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, yie ei jienv naaic zoux. Yie mbuoqc Ziouv nyei waac naaic taaih Ziouv hnangv nor, muangx Ziouv nyei waac hnangv nor. Da'nyeic nyungc, taaih Ziouv nyei waac nyei mienh zieqv duqv Ziouv, Tin-Hungh, yaac zieqv duqv ganh se zuiz-mienh. Maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo zunc zienh hnangv. Ih zanc ninh mbuo sienx Ziouv daaih, ninh mbuo zunc Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo zunc zienh nor, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh dongh zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv. Mv zieqv duqv gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh dongh ninh mbuo buangh Ziouv nyei mienh, ninh mbuo mbaapv njiec ndau daaih hnangv daic mi'aqv nor. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh mbuo yaac zieqv duqv ninh mbuo ganh se zuiz-mienh. Ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv korv-lienh. Ninh mbuo zuqc qiemx zuqc Ziouv nyei en, qiemx zuqc Ziouv nyei waac dorh ninh mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo nyei jauv. Weic naaic ninh mbuo oc, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh. Naaic hnangv nor. Mbuo haiz jiex nyei, se gorngv meih gorngv meih mbuo sienx Yesu nyei mienh aqv, mbuo gorngv mbuo ei Ging-Sou nyei mienh, ei Ging-Sou sienx Yesu nyei mienh hnangv nor. Sienx Yesu mienh aeqv, ei Ging-Sou mienh. Janx nyei waac aeqv, Yesu mienh oc, Christian aeqv, zuotc Yesu nyei nyungc, zuangv Yesu nyei nyungc. Maaih leiz gorngv Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Maaih leiz gorngv mbuo naaic ei Ging-Sou nyei mienh. Naaic sienx Yesu nyei mienh oc. Hnangv naaic nor, maaih mienh haih gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo mv ei Ging-Sou. Mv ei Ging-Sou naaic doix-dekc taux dongh Ging-Sou gorngv nyei waac gorngv taux sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc Yaagorpc ninh gorngv kungx gorngv sienx hnangv, maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mienv zungv sienx nyei mv baac sin zinx jienv yiem. Naaiv ninh gorngv jienv mbuo mengh nyei oc, taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuoqc Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv nyei za'eix nyei mienh, mbuoqc Ziouv nyei waac nyei hatc maaz, yaac zieqv duqv Ziouv nyei waac naaic gengh longx haic. Tin-Hungh mv daan bun mbuo duqv ziangh maengc, ninh oix mbuo duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh, hnangv Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc gorngv nor. Mbuo taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo taaih Ziouv nyei mienh, weic mbuo zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac naaic, mbuo zuqc zanc-zanc muangx oc. Taaih Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Mv daan gorngv muangx hnangv, zanc-zanc ei, zanc-zanc bungx hnyouv, zanc-zanc mbuoqc dongh Ziouv mengh nyei biux mengh yiem Ging-Sou. Se gorngv Ging-Sou mv mengh wuov deix oc, nor mbuo mv hiuv duqv zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Mv baac se gorngv Ging-Sou naaic mengh nyei nor, mbuo taaih Ziouv nyei mienh naaic, Ging-Sou gorngv mengh wuov deix naaic mbuo zoux. Nyungc zeiv oc, Ging-Sou se gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zoux nyungc zuiz. Naaic mengh nyei, Ging-Sou hnangv nor njaaux nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih nyungc oc, maaih nyungc biouv, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc maaih nyungc Singx Lingh ziangh nyei biouv. Ging-Sou hnangv nor mengh naaic, mbuo zuqc hnangv nor ei jienv zoux. Mbuo taaih Ziouv fai taaih Ziouv nyei waac naaic, mv zeiz kungx weic Ziouv nyei waac bun mbuo duqv longx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo taaih Tin-Hungh mienh, mv zeiz gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic Tin-Hungh bun mbuo duqv longx daaih mbuo sai sienx hnangv, mv zeiz oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh naaic weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz mbuo cingx daaih taaih Tin-Hungh. Maaih mienh gorngv, o, yie taaih, mbuo haiz taux gorngv, yie taaih wuov dauh mienh mv haih fungc zoux zuqc taaih. Naaic mv zeiz hnangv nor, mbuo taaih naaic weic zuqc mbuo hnamv, mbuo cingx daaih taaih. Mbuo taaih Ziouv nyei waac weic mbuo nyei hnyouv naaic mbuoqc ninh, weic mbuo nyei hnyouv naaic bangc kaux ninh, weic mbuo bungx hnyouv ninh nyei waac, mbuo bun Ziouv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv naaic zieqv duqv Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv naaic nyungc-nyungc naaic longx nyei naaic yiem Ziouv daaih. Weic naaiv da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc ninh gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix mbuo hnangv nor zoux. Jiex daaih norm buoqc zaangc lorqc, yiem mbuo nyei deic-bung, Meiv Guoqv deic-bung, zorqv yietc hnoi zorqv daaih laengz zingh Tin-Hungh, mv zuqc zoux gong. Zorqv daaih bun mbuo hmuangv doic juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Lengc jeiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv nor gapv zunv daaih laengz zingh Tin-Hungh? Fai mbuo goiv nyanc mv daan gorngv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo corc zoux dorngc Tin-Hungh? Fai gorngv mbuo gengh maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv aac, yie laengz zingh meih. Laengz zingh meih bun yie sienx kaux meih, heuc yie nzuonx daaih sienx kaux meih. Laengz zingh meih, meih dorh yie taux mv norm deic-bung daaih. Laengz zingh meih, meih ceix mv deix ziex nyungc nyanc hopv. Laengz zingh bun yie haih nyanc. Yie laengz zingh meih nyei en zingh. Mbuo hnangv nor fai? Doix jienv norm coc, horpc zuqc dingh jienv lungh ndiev, dingh jienv laengz zingh, mbuo corc dingh jienv baamz zuiz. Se mbuo sienx Yesu mienh mbuo buatc hnangv naaiv naaic eix leiz hnangv nor, taaih Tin-Hungh nyei waac nyei mienh aah, hnangv nor zoux, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux naaiv mengh gorngv mbuox mbuo, sienx Yesu mienh naaic yiem maanc sic laengz zingh. Hnangv nor naaic, duqv longx nyei sic mbuo yaac laengz zingh. Buangh kouv naanc nyei sic mbuo yaac laengz zingh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc kouv naanc naaic bun mbuo haih sienx gauh wuonv. Naanc zingh naaic bun mbuo aengx gauh mingh bangc kaux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, meih buangh zuqc naanc zingh, kouv naanc, kuonx fiem fai, bun mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh wuonv nyei mienh oc, buangh zuqc sic jaa leih go Tin-Hungh. Mv deix sic naaiv bun cing buatc taux mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv Tin-Hungh zoux nor, Tin-Hungh longc 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic dingc Faalo Hungh nyei zuiz. Mv deix 10 nyungc naaiv dingc ninh mbuo zienh, ninh mbuo zaangc nyei zienh, dingc taux dorn-la'gauv zuqc daic ninh mbuo zaangc nyei zienh. Mv baac mv deix 10 nyungc oc, Tin-Hungh hnangv nor dingc naaiv bun cing mbuo buatc taux Faalo Hungh nyei hnyouv ngaengc. Tin-Hungh jaa hnangv nor zoux oc, ninh laengz jienv gorngv ninh yienc aqv, liuz mv nzunc jiex mingh ninh aengx hnyouv ngaengc mi'aqv. Laengz jienv gorngv ninh yienc aqv, liuz mv nzunc jiex mingh ninh aengx hnyouv ngaengc mi'aqv. Maaih mienh camv daaih hnangv Faalo Hungh nor, yie buangh nzunc mv nzunc kouv naanc nyei sic yiem yie maengc. Tov Tin-Hungh tengx yie, mv nzunc Tin-Hungh tengx liuz yie, yie gengh jorm hnyouv gan longx meih, yie yienc nyei maengc gan longx meih. Tin-Hungh tengx liuz hnangv, nzuonx mingh meih duqv longx daaih aengx leih go Tin-Hungh mi'aqv. Zuov taux nzuonx seix oc, I^yipv Mienh, Faalo Hungh Mienh nzuonx seix, ninh mbuo corc mv goiv yienc. Maaih mienh hnyouv hnangv nor ngaengc, mv baac naaiv mv zeiz Tin-Hungh bun ninh mbuo hnyouv ngaengc. Tin-Hungh bun ninh mbuo buangh zuqc sic, kouv naanc, kuonx naanc dingc nyei jauv, bun mbuo buatc taux mienh nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor oc. Weic naaic yiem naaiv Singx Nzung Sou, ih hnoi mbuo hoqc nyei Singx Nzung Sou, yiem Singx Nzung Sou 119 zaang, 113 yiemc mingh taux 20 yiemc, mbuo buatc cing hnangv haaix nor ginv zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac. Mv deix hietc yiemc Ging-Sou maaih hietc nyungc gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih ginv zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac. Da'yietv jiex nyungc oc, ginv zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc maaih nduqc diuc hnyouv bun Ziouv, ginv hnamv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo oix zanc-zanc taaih Ziouv nyei mienh oc, taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc maaih nduqc diuc hnyouv nyei mienh. Mbuo haiz taux mienh maaih ziex diuc hnyouv, mbuo mienh nyei waac gorngv oc, weic zuqc ziex diuc hnyouv nyei mienh naaic ninh mbuo mv dingc hnyouv. Maaih camv mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh nyei waac weic zuqc ninh mbuo mv dingc hnyouv. Weic zuqc hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 113 gorngv, maaih i diuc hnyouv nyei mienh yie nzorng haic. Meih ganh nzorng meih ganh nyei fai? Se gorngv meih maaih i diuc hnyouv nyei mienh naaic. Maaih deix mienh naaic mbuo buatc oc, mbiungc duih nziaaux buonc, haaix nyungc, lungh ndiev haaix nyungc sic cuotv daaih ninh mbuo zunc dongh nyungc. Mv dingc mv wuonv yaac maaih ziex diuc hnyouv, mv zeiz i diuc hnangv. Mv baac fiev Singx Nzung Sou mienh oc, ninh gorngv, se gorngv mbuo ginv taaih Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc maaih nduqc diuc hnyouv. Maaih eix leiz gorngv, Ziouv aac, meih nyei waac benx hatc maaz yiem yie nyei maengc. Yie ginv muangx meih waac, yie ginv mbuoqc meih waac. Mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih, yie ei meih nyei waac, yie sienx meih nyei waac, yie bungx hnyouv meih nyei waac. Nduqc diuc hnyouv hnangv. Ninh mv maaih taux i diuc hnyouv. Mv zeiz duqv longx nyei ziangh hoc yie a'hneiv Ziouv nyei waac, duqv kouv nyei ziangh hoc yie mv a'hneiv Ziouv nyei waac. Mv zeiz. Mbuo mangc oc, yiem naaiv Ging-Sou, hnangv Yopv wuov laanh mienh nor oc, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic, ninh a'hneiv Ziouv nyei waac, ninh taaih Ziouv, taaih Ziouv nyei waac. Ga'hlen nyei mienh houv Ziouv nyei waac, houv Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh. Ninh auv hnangv nor gorngv jienv oc, mv baac ninh mv zoux. Ninh auv gorngv mbuox ninh, meih naaic ndongc naaic hngongx, houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Ninh gorngv ninh auv gorngv nyei waac naaic hngongx haic. Mbuo buatc nyei saah? Taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor, nzunc baav yiem mbuo ga'hlen nyei mienh gorngv heuc mbuo mv duqv zoux naaic, mv baac mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac mengh nyei, mbuo zuqc maaih nduqc diuc hnyouv nyei mienh. Zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac naaic zuqc gengh maaih nduqc diuc hnyouv, maaih eix leiz gorngv maaih commitment, maaih zingx nyei, gengh hnamv dingc, mangc dingc Ziouv nyei waac, taaih Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo maengc. Da'nyeic nyungc oc, ginv taaih Ziouv nyei waac nyei mienh zuqc kaux Ziouv nyei waac, ginv bun Ziouv nyei waac goux. Se gorngv mbuo taaih Ziouv nyei waac mienh aah, mbuo zuqc kaux Ziouv nyei waac, oix zuqc bun Ziouv nyei waac goux mbuo, mbuo mv haih goux mbuo ganh. Singx Nzung Sou 119 zaang 114 yiemc gorngv, meih zoux yie bingx nyei dorngx, yaac zoux yie nyei torngv-baaih. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic oc, se gorngv meih yiem deic-bung-huaang yuoqv gau nor, maaih diuh ndiangx faix nyei mv baac maaih mv deix dongh linh mv baac meih haih bingx duqv nyei. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih ziex nyungc daaih hoic mbuo, maaih ziex nyungc forng daaih buonv daaih zuqc mbuo nyei maengc. Mienv longc ziex nyungc forng daaih oc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei torngv-baaih, maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei torngv-baaih oc, mbuo haih dangv duqv nyei. Maaih Tin-Hungh waac zoux mbuo nyei nzuqc ndaauv oc, mbuo haih doix-dekc duqv nyei. Mbuo haih kaux Ziouv nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv, yiem naaiv baamh gen oc, mv zeiz Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo kaux haaix nyungc haih wuonv? Mv maaih yietc nyungc wuonv oc, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz yiem, ninh nyei waac yietc liuz yiem, kungx ninh nyei waac wuonv hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh waac, mv maaih haaix nyungc mbuo kaux duqv wuonv. Kaux gong haih wuonv nyei fai? Mv haih wuonv. Kaux mbuo ganh nyei buonv-deic, mbuo nyei qaqv banh zeic, mbuo haih wuonv nyei fai? Mv wuonv oc. Dangh mbuo liemh zeih mv longx fai ni, liemh zeih maaih nyungc dorngx nziaamv zaeqv zuqc mv horpc fai ni oc, mingh mv horpc jauv fai ni, nduqc dangv hnangv, mbuo mv haih kaux yietc nyungc mv wuonv. Mbuo nyei qaqv mbuo yaac kaux mv wuonv, banh zeic yaac kaux mv wuonv. Da'faam nyungc oc, ginv taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, gan longx Ziouv nyei waac simv nqoi orqv nyei mienh. Singx Nzung Sou 119 zaang 115 yiemc gorngv, Zoux orqv nyei mienh aah! Biaux nqoi yie maah! Weic bun yie haih gan longx yie nyei Tin-Hungh hatc nyei lingc. Mbuo oix taaih Tin-Hungh nyei mienh, oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh, taaih Ziouv nyei waac mienh, mbuo zuqc simv nqoi orqv nyei mienh. Maaih deix mienh gorngv, se gorngv yie simv nqoi nzengc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, yie hnangv haaix nor maaih qangx mbuox ninh taux Tin-Hungh jauv oc? Mbuo zuqc longc qangx zanc-zanc mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, dongh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv oc, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv haaix dauh ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac corc zoux waaic nyei sic, liemh mv duqv caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Gorngv duqv ndongc naaiv hniev oc. Weic naaiv ndongc naaiv hniev ninh gorngv heuc mbuo simv nqoi zoux orqv nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv mv dungx nduov ganh. Kuv mienh caux waaic nyei mienh zoux doic, zoux douc nor, zoux longx nyei mienh yaac zoux waaic caux jienv. Weic zuqc se gorngv yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo caux dongh hnyouv namx nyei mienh zoux doic, zoux douc mbuo yaac hnyouv namx taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo haaix nyungc buatc taux namx nyei sic, ninh mbuo gorngv haaix nyungc namx nyei sic hnangv, nor mbuo namx mi'aqv. Weic naaiv yie gorngv taux doic naaic jienv gorx, doic naaic caeqv mbuo fai ceix mbuo, doic naaic bouh mbuo fai baeng mbuo njiec, doic naaic oc, hnangv haaix nor bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh fai bun mbuo leih go Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, oc, mbuo oix zuqc simv nqoi, simv nqoi oc, zoux orqv nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo haiz taux, zanc-zanc haiz taux, weic zuqc haaix nyungc yiem mbuo nyei ga'hlen naaic mbuo haiz taux dongh nyungc aqv. Weic zuqc se gorngv mbuo haiz taux dongh zanc-zanc sienx fim wuonv nyei mienh nor, mbuo buangh haaix nyungc sic mbuo haiz sienx fim wuonv nyei, weic zuqc sienx fim wuonv nyei mienh gorngv bun mbuo haiz. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo goux jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei m'zing, goux jienv mbuo m'normh, weic zuqc haaix nyungc bieqc mbuo nyei m'normh, mbuo mangc nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv naaic oc, dorh mbuo ziangh, dorh mbuo ginv zoux nyei sic. Ginv taaih Tin-Hungh nyei mienh oc. Da'feix nyungc, ginv taaih Ziouv nyei waac nyei mienh sienx Ziouv laengz nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 116 yiemc gorngv, Tov ziux meih laengz nyei waac baav jienv yie, bun yie duqv ziangh jienv. Yie maaih lamh hnamv nyei yaac tov maiv dungx bungx ndortv weic bun yie maiv zuqc nyaiv. Ninh gorngv taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac nyei mienh, Tin-Hungh longc ninh nyei waac baav jienv mbuo. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaic, camv nyei, mv gunv gorngv zuqc mienh daanh fai zuqc mienh ging-borqc fai oc, mbuo mv zuqc nyaiv taux dongh mbuo zoux nyei. Naaiv mbuo mangc taux haaix dauh ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyaiv taux dongh ninh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo zoux zuqc nyei sic naaic, naaic mv horpc zuqc nyaiv jauv. Camv nyei mbuo buatc taux naaiv naaic ninh gorngv mbuo taaih Ziouv nyei waac mienh, mbuo zuqc sienx Ziouv nyei laengz nyei ngaengc waac. Laengz jienv gorngv mv bun mbuo zuqc nyaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv oix hnangv Baulo gorngv lorqc, maaih deix mienh hnangv nzangv nor yiem wuov koiv mingh taux ndaamv-jauv nzangv mbaangh mi'aqv. Hnangv Ndimatv nor, weic zuqc ninh guei baamh gen leih go Ziouv mi'aqv, guangc Ziouv mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaiv gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh maengc, mbuo mv oix mingh ndaamv-jauv ndaamv-jung liuz mbuo nyei maengc mbaaix fai mbuo nyei maengc king nyei aqv. Naaiv deix yietc nyungc nyei zanc-zanc nyei daux gaux. Weic zuqc maaih mienh sienx Tin-Hungh camv nyei, ninh mbuo sienx taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv, sienx mv taux bouc. Yie naaic mv oix benx nyungc oc, zanc-zanc benx nyei tov Tin-Hungh nyei en bun taux yie, Ziouv bun yie sienx meih, sienx meih nyei waac, sienx ei Ging-Sou, bun yie haih sienx taux yie guei seix, haih sienx dingc meih, sienx meih nyei waac, bungx hnyouv meih laengz nyei waac, goux jienv nyei maengc, bun yie mv zoux haaix nyungc daaih bun meih nyei mbuox haih ndortv, bun meih zuqc nyaiv. Naaiv mbuo benx sienx Yesu mienh daux gaux. Da'hmz nyungc, ginv taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, taaih Ziouv nyei waac nyei hatc maaz caux qaqv. Mbuo taaih Ziouv nyei waac caux hatc maaz caux qaqv oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 117 gorngv, Tov baav jienv yie, yie ziouc yiem duqv longx yaac zanc-zanc taaih meih nyei lengc nyeic. Mbuo zorqv norm joux waac daaih benx mbuo hoc-dauh, zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac. Tov Tin-Hungh baav jienv yie, yie ziouc yiem duqv longx yaac zanc-zanc taaih meih nyei waac. Zorqv Tin-Hungh mv baav jienv mbuo nor, mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav mbuo haih lingh ga'king nyei. Mv baac zorqv Tin-Hungh baav jienv mbuo, mbuo ginv taaih Ziouv nyei waac mienh, mbuo taaih Ziouv nyei waac, taaih Ziouv nyei hatc maaz. Liuz nor bun mbuo gengh haih ei jienv Ziouv nyei leiz zoux yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh mv haih ei Tin-Hungh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih ei jienv ninh nyei waac zoux. Ginv taaih Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz. Ei jienv Ziouv nyei waac mienh, Singx Nzung Sou 119 zaang 118 gorngv, mienh gorngv, meih nqemh maiv ei meih nyei leiz-latc nyei mienh, ninh mbuo guv guaix nyei za'eix se maiv lamh longc. Tin-Hungh nqemh mv ei ninh nyei waac nyei mienh. Taaih Ziouv nyei waac nyei mienh nor, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Mbuo benx sienx ei. Ei Ging-Sou naaic sienx Yesu mienh benx sienx ei Ging-Sou nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv Tin-Hungh nqemh mv ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Naaiv naaic, Janx nyei waac gorngv mv make sense oc, mv zeiz jauv. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv ei Yesu nyei waac. Mbuo gorngv sienx Yesu, Yesu gorngv heuc mbuo mv duqv zoux, mbuo zoux. Yesu gorngv heuc mbuo zoux nyei, mbuo mv zoux. Naaic hnangv nor gorngv mbuo sienx Yesu. Sienx naaic maaih eix leiz gorngv, se gorngv yie sienx meih nor, yie ei jienv meih waac zoux. Yie ei jienv meih waac ziangh. Sienx nyei eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ginv taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, da'cietv nyungc oc. Ginv taaih Ziouv nyei waac nyei mienh hnamv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 119 yiemc, Meih zorqv lungh ndiev nyei orqv mienh funx hnangv hlieqv nqaiv nor. Weic naaiv yie hnamv meih njaaux nyei waac. Ninh gorngv orqv mienh, ninh mbuo mv ei Tin-Hungh. Tin-Hungh longc ninh nyei waac dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo mienh waac gorngv hnangv hlieqv nqaiv nor, maaih eix leiz gorngv maiv lamh longc, maiv maaih jaax-zinh. Mbuo buatc taux ninh mengh nyei gorngv, zorqv lungh ndiev orqv nyei mienh. Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc, ninh oix zuqc dingc waaic nyei sic. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh oix zuqc dingc zuiz. Cing-nzengc Tin-Hungh naaic mbuo zuiz-mienh, mbuo mv haih caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Cuotv liuz mbuo duqv cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Wuov nzunc hnoi naaic Zaangc Diex mangc mbuo, ninh mv buatc mbuo zoux nyei, mv baac buatc ninh Dorn zoux nyei. Sienx Yesu naaic, Janx nyei waac gorngv, mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo duqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Hnangv naaic mbuo mingh wuov douc oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc naamh hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo yaac zuqc nyiemc mbuo zoux nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz, bun Tin-Hungh aengx fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo ginv taaih Ziouv nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, gamh nziex taaih, mv zeiz gamh nziex zoux dorngc, mv zeiz gorngv gamh nziex maiv doic. Singx Nzung Sou 119 zaang 120 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie sin zinx weic zuqc yie gamh nziex meih. Yie yaac gamh nziex meih siemv nyei waac. Da'betv wuov nyungc naaic, mbuo gorngv taux ginv taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, benx gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc zinh ndaangc mbuo sienx zienh, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh oc, ninh mbuo gamh nziex gorngv mienh longc buoz waac, longc buoz fiev daaih nyei ga'naaiv fai diu doz daaih nyei ga'naaiv oc, ninh mbuo gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Yiem njongc fai mbuo buatc ninh mbuo zoux daaih gamh nziex gorngv, mv baac ih zanc mbuo zaangc dongh zeix mbuo daaih dauh Ziouv, zaangc dongh maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz bun mbuo ndortv deic nyuoqc wuov dauh Ziouv. Weic mbuo mv sienx kaux ninh naaic hnangv nor, mv baac mbuo mv gamh nziex ninh. Mv baac se gorngv mbuo buatc yiem Ging-Sou naaic, mouz laanh dongh ninh mbuo gengh zien taaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gamh nziex, gamh nziex weic zuqc ninh mbuo hnamv. M'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo domh mienh nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic mv horpc zuqc gamh nziex maiv doic. Mv baac ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo. Ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo zoux mv horpc mbuo nyei hnyouv. Orqc, se gorngv ninh mbuo zoux mv horpc nor, ninh mbuo nzauh jienv mbuo zuqc mborqv ninh mbuo fai zuqc njaaux ninh mbuo, ninh mbuo gamh nziex naaic nyei. Mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv gamh nziex gorx, yie zoux dorngc fai yie maiv doic mbuox nyei domh mienh, yie bingx jienv domh mienh, yie mv oix caux domh mienh gorngv waac, mv zeiz dongh nyungc gamh nziex, maiv doic dongh nyungc. Mv baac ninh mbuo gamh nziex naaic weic zuqc ninh mbuo hnamv gamh nziex, yie hnamv gorx nyei domh mienh orqc, yie mv oix zoux haaix nyungc mv horpc ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz nor wuov zanc hnoi nor yie buatc ninh mbuo naaic weic zuqc maaih nyungc hatc maaz ninh mbuo zoux domh mienh, yie gamh nziex ninh mbuo. Tin-Hungh hnangv nor, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo duqv njoux nyei zuiz-mienh naaic mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex benx taaih, gamh nziex dongh mbuo muangx ninh nyei waac, mv zeiz gamh nziex maiv doic. Mv zeiz gorngv gamh nziex mbuo zoux dorngc, mv baac gamh nziex daaih bun mbuo haih hnamv ninh. Dongh nyungc gamh nziex. Yiem naaiv Ging-Sou nor, yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc maaih mienh camv gorx ginv taaih Ziouv nyei waac. Yiem lengc jeiv yiem Ndaa^ni^en wuov buonv sou oc. Ndaa^ni^en buonv sou naaic mbuo buatc oc, ninh mbuo ginv taaih Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc guaatv mingh, ninh mbuo hnyouv oc, ninh mbuo guaatv mingh zoux nouh, mv baac ninh mbuo hnyouv ginv taaih Tin-Hungh. Yiem jiez gorn yiem Ndaa^ni^en buonv sou naaic nyanc nyei ga'naaiv ninh mbuo ginv taaih Tin-Hungh. Aav dangh ninh mbuo zaangc nyei ga'naaiv ninh mbuo ginv taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo zuqc win-wangv zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh, yiem nyei dorngx naaic aqc gorngv mv hungh hec bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ginv taaih Tin-Hungh, ginv zoux dorngc Tin-Hungh, mv gunv gorngv maiv dauh mienh buatc ninh mbuo. Tin-Hungh taaih ninh mbuo oc. Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Yiem Ndaa^ni^en buonv sou mbuo buatc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, goux jienv Ndaa^ni^en, goux jienv Ndaa^ni^en nyei doic. Mbuo buatc Ndaa^ni^en wuov buonv sou naaic mengh nyei bun mbuo buatc cing gorngv Tin-Hungh taaih dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Ndaa^ni^en caux ninh nyei doic naaic mbuo buatc taux ninh mbuo maengc naaic zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux gorngv hnangv haaix nor haih ziangh, hnangv haaix nor haih taaih Tin-Hungh yiem mv taaih Tin-Hungh nyei lungh ndiev. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mbuo buatc ninh mbuo zoux zienh daaih, lungh ndiev mienh zaangc zienh nzengc, gueic njiec baaix zienh, mv baac ninh nyei doic mbuo mv zaangc zienh. Mv zaangc zienh oix zuqc zoi njiec douz domh douz oc. Ninh mbuo yaac mv zaangc zienh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux ninh mbuo. Se gorngv Tin-Hungh mv njoux ninh mbuo, Tin-Hungh dorh ninh mbuo nzuonx tin-dorngh, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei sienx Tin-Hungh. Mv baac Yesu njiec daaih njoux ninh mbuo. Ginv taaih Tin-Hungh, taaih Ziouv nyei waac naaic mv zeiz hungh hec oc. Corc mbuo doqc taux Ndaa^ni^en buonv sou naaic mv zeiz hungh hec, maaih win-wangv daav ziex nyungc za'eix daaih hoic ninh mbuo. Mv baac duqv nyei fuqv yaac mv zeiz hungh hec, yaac mv zeiz faix. Mbuo buatc taux Ndaa^ni^en caux ninh doic naaic ginv taaih Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo naaic, yienc ninh mbuo deic-bung, yienc lungh ndiev oc, weic zuqc ninh mbuo ginv taaih Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, m'dauh hungh oc, taux setv mueiz ninh gorngv, O, yiem naaiv mingh mbuo yietc zungv oix zuqc zaangc Ndaa^ni^en nyei wuov dauh hungh, mv haih daanh oc. Mbuo buatc taux hungh zungv zieqv duqv hnangv nor. Sienx Yesu mienh ih jaax ni oc, ih gitv lungh ndiev ni, ih zanc nyei ziangh hoc ni oc, mbuo oix zuqc ginv hnangv haaix nor oc? Hnangv zinh ndaangc loz-ngaengc waac nyei mienh fai ginv hnangv duqv yiem Yesu nyei ziangh hoc fai Yesu sai-gorx nyei mienh. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx mienh. Hnangv Gong-Zoh sou da'5 zaang 29 yiemc. Yiem Yesu gong-zoh ziangh hoc ninh mbuo gorngv, mbuo mv dungx mingh mbuox mienh taux Yesu jauv, mv dungx mingh zunh kuv fienx weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Mv dungx mingh gorngv mbuox ninh mbuo oc. Mbuo mingh gorngv nor, yie mbuo zorqv mbuo wuonx nzengc, bungx ninh mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx mbuo. Mbuo buatc taaih Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc maaih daamv yaac zuqc maaih hnyouv zieqv duqv bun Ziouv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei ginv, yiem mbuo gorngv nyei, bun cing mbuo ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mbuo taaih Tin-Hungh fai mv taaih Tin-Hungh, taaih Ziouv nyei waac fai mv taaih Ziouv nyei waac naaic, yiem mbuo haaix nor ziangh, yiem mbuo haaix nor zoux, yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo buatc yiem mbuo nyei deic-bung oc, mbuo buatc taux wuon-baengc taux mv dien hnangv, hungh jaa gorngv, O, mv dungx gapv zunv. Maaih mienh gengh gapv, mv doic gapv zunv mi'aqv oc. Fai mbuo taaih Tin-Hungh gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, fai mbuo mv gapv zunv, mbuo muangx hungh jaa fai mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaic mbuo buatc taux taaih Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo buatc nqaengc nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei naaic hnangv nor oc. Nzunc nor waac hnangv nor, mbuo zien-zien taaih Tin-Hungh, taaih Ziouv nyei waac, dongh mbuo ziangh caux zoux doix-diuc Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv yie haaix nor taaih Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh haaix nor taaih Tin-Hungh? Mbuo zien-zien nyei taaih Tin-Hungh, taaih Ziouv nyei waac, dongh mbuo ziangh caux zoux doix-diuc Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc. Dongh Ziouv nyei waac nyei hatc maaz gunv, bun Ziouv nyei hatc maaz gunv mbuo nyei maengc. Dongh mbuo ziangh caux ei oc, mbuo buatc taux maaih gorn-buonv nyei doz. Mbuo Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux, hnangv Tidatc Sou da'2 zaang da'5 yiemc taux da'8 yiemc taux da'10 yiemc gorngv nor, mbuo ziangh nyei maengc zoux bun mienh taaih Ziouv fai bun mienh daanh Ziouv nyei waac. Naaiv hnangv nor, mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei sic naaic, bun mienh taaih Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo buatc, o, mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh, mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh, Ging-Sou waac hnangv nor gorngv mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo taaih dongh mbuo sienx nyei. Fai ninh mbuo daanh dongh mbuo sienx nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo zoux doix-dekc Ging-Sou. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou heuc mbuo buoqc zaangc, mbuo zungv mingh buoqc zaangc. Ninh mbuo buangh zuqc mbuo yiem haaix ndau poux fai ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, fai yiem haaix norm dorngx fai hnangv nor mbuo hnangv nor gorngv. Mbuo ziangh nyei maengc zoux bun mbuo taaih Tin-Hungh fai mv taaih Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc zoux bun mienh daanh Ziouv nyei waac, ndongc ndaam mengh sienx Ziouv nyei mienh mv baac mv ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou ziangh caux zoux nyei. Yie sienx gorngv mbuo haiz jiex nyei oc, mbuo haiz jiex mienh gorngv, se gorngv sienx Yesu mienh hnangv naaic, yie zungv mv hnangv naaic. Yie corc mv sienx Yesu nyei. Naaiv mv sienx Yesu mienh gorngv oc, mv maaih haaix nyungc zoux bun mienh daanh Ziouv nyei waac, ndongc ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv ei jienv Ziouv nyei waac, mv taaih Ziouv nyei waac, mv taaih Ziouv, liuz bun mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo haih hnangv nor gorngv. Ninh mbuo haih gorngv, yie mbuo mv sienx mbuo sienx nyei, mv baac yie buatc mbuo sienx, mbuo gorngv mbuo hnangv nor sienx, mbuo gengh ei jienv hnangv nor zoux. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei mbuo mv zoux mi'aqv, mbuo guangc nzengc. Mv deix naaiv mienh funx yaauc nyei sic ninh mbuo mv zoux mi'aqv, ninh mbuo guangc nzengc. Hnangv naaic oc. Fai mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh zoux, mbuo daaih juangc jienv ninh mbuo zoux nyei, mv buatc ganh nyungc. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaic oc. Mbuo haiz mienh hnangv nor gorngv jiex, mv sienx Ziouv nyei waac nyei mienh, buatc sienx nyei mienh mv taaih Tin-Hungh nyei waac, mv ei Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zungv haih samx duqv cuotv nyei. Ninh mbuo zungv daanh oc, mv daaih gorngv samx duqv daanh nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh sienx Ging-Sou nyei waac, sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Yesu nyei mienh za'gengh oix zuqc ziangh doix-diuc Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac weic zuqc mbuo haih sienx. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx oc. Maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh zungv mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Meih mv hiuv duqv meih sienx, meih hnangv haaix sienx? Sienx joux waac naaic, sienx dongh joux waac naaic, daan joux waac mbuo mienh nyei waac naaic, sienx naaic maaih eix leiz gorngv meih hiuv. Meih haiz, meih hiuv liuz, meih hoqc liuz, meih hiuv duqv liuz, meih daaih ei jienv zoux, meih cingx daaih sienx. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu naaic, mbuo zuqc hiuv duqv taux Yesu jauv-louc liuz mbuo daaih sienx ei jienv. Mbuo nyei maengc oix zuqc biux mengh gorngv Ziouv nyei waac nyei qaqv caux hatc maaz goiv yienc nyei maengc. Mv maaih haaix nyungc oc, gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv caux hatc maaz nqaengc jiex ndongc goiv yienc nyei maengc. Hnangv nyungc zeiv oc, zinh ndaangc mbuo i dauh zoux doic, mv baac meih sienx Tin-Hungh daaih, meih sienx Tin-Hungh daaih, meih bun Tin-Hungh nyei waac goiv yienc meih nyei maengc. Ih zanc mienh buatc taux meih nyei maengc caux ninh mbuo zoux nyei maengc mv fih hnangv mi'aqv. Meih caux nyei doic caux ninh mbuo mv fih hnangv mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc oc nqaengc jiex ndongc naaic. Zinh ndaangc mbuo zoux doic nyei, ih zanc zoux haaix nyungc meih hnangv nor? Zinh ndaangc mbuo juangc jienv zoux naaiv meih mv zoux mi'aqv, zoux haaix nyungc? O, Yesu nyei waac yienc yie mbuo nyei maengc. Taaih Ziouv nyei waac nyei maengc bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh buatc cing taux Tin-Hungh nyei qaqv caux hatc maaz haih yienc ninh mbuo nyei maengc caux, mv daan gorngv yienc ninh mbuo maengc hnangv oc, caux yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo buatc taux liuz ninh gorngv, O, hnangv nor nor, yie mv baac oix yienc nyei. Hnangv nyungc zeiv oc. Mbuo zinh ndaangc mbuo zoux doic, i hmuangv mienh caux i hmuangv mienh zoux doic, i dauh nqox oc, zoux mv benx nyei sic. Mv baac maaih dauh sienx Tin-Hungh daaih, liuz buatc i hmuangv sienx Tin-Hungh daaih buatc ninh mbuo nyei jaa ganh nyungc mi'aqv. Mbuo nyei loz-doic oc, ninh mbuo auv dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix mangc taux gorngv, O, zinh ndaangc mbuo caux ninh mbuo fih hnangv nyei, mv baac ih zanc mbuo ganh nyungc mi'aqv. Buatc ninh mbuo gauh maaih horpc fim dongh eix, gauh maaih laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, laanh hnangv nor laanh, laanh korv-lienh laanh, weic zuqc Ging-Sou heuc sienx Yesu mienh hnangv nor zoux. O, naaic zinh ndaangc mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo naaic nongx, ninh mbuo zuqc hnangv nor. O, naaic mbuo sienx Yesu. Yesu haih hnangv nor zoux, Yesu hnangv nor yienc ninh mbuo nyei maengc, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor yienc ninh mbuo maengc, ziouc zoux bun ninh mbuo oc, oix hiuv duqv taux Tin-Hungh dongh mbuo sienx nyei. Hnangv Matv^taai Sou da'5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo ziangh mbuo zoux nyei kuv sic mv zeiz weic ceng mbuo, mv baac bun mienh taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex, gorngv, O, naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo Tin-Hungh ndongc naaic longx bun ninh mbuo hnangv nor mbuoqc Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo yiem naaiv, meih mbuo yiem maiv sienx mienh nyei mbu'ndongx, kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv yiem naaiv baamh gen nor, mbuo zuqc zoux kuv sic, mbuo sienx Yesu mienh. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo daanh mbuo, gorngv doqc mbuo zoux ziex nyungc nyei. Mv baac zuov taux Yesu daaih ziangh hoc, mbuo duqv caux Yesu yiem, duqv caux Yesu horpc hnyouv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv, o, naaic gengh Tin-Hungh gengh hnangv nor yienc ninh mbuo nyei maengc. Mbuo taaih Tin-Hungh, taaih ninh nyei waac, bun mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh haih buatc taux mbuo zaangc nyei Ziouv. Hnangv naaic mbuo gauh oix zuqc faix fim, longx-longx nyei ziangh caux ei Ziouv nyei waac, weic mbuo hnamv Ziouv, taaih Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi oc, yie naaic gaax mbuo, ih hnoi oc, yie gorngv taux mbuo, meih caux yie, mbuo oc, mbuo naaic meih caux yie, mbuo yaac haih ginv zanc-zanc oc taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mv gunv gorngv yiem naaiv lungh ndiev mienh ginv nyei, mienh zoux nyei, mienh ziangh nyei, mv gunv mbuo nyei haaix nziaauc doic, mbuo ga'hlen nyei mienh, laangz zong doic, jiu-baang doic, ninh mbuo hnangv nor ginv, mbuo ganh mouz laanh mienh, mbuo gorqv-zeqc mienh, mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix taaih dongh taaih ninh nyei waac nyei mienh, oix ceix fuqv bun dongh muangx ninh nyei waac nyei mienh, dongh zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac. Cong-Mengh Waac 15 zaang da'3 yiemc gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc jienv norm-norm dorngx, zuov mangc jienv orqv mienh caux kuv mienh. Tin-Hungh ninh mangc jienv nyei oc. Nzunc baav mbuo taaih Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen oc, mbuo mv duqv zingh nyeic. Mv baac taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo duqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex naaic ninh m'zing mangc jienv nyei, mangc gormx naaiv lungh ndiev. Ninh mangc taux zoux longx nyei mienh caux zoux waaic nyei mienh. Mv dungx laaic duqv gorngv hnangv jang mbuo hoqc taux yiem Lomaa Sou yiem mv maengx nor, mv dungx laaic duqv gorngv yie zoux kuv sic maiv dauh buatc, haiz mv oix zoux, namx hnyouv mv zeiz oc. Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mv dungx laaic duqv gorngv yie zoux orqv sic maiv dauh buatc, yie gunv zoux jienv mingh. Mv dungx hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv nyei. Weic naaiv oc, Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 12 yiemc gorngv, weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv, mangc jienv caux ninh horpc hnyouv wuov deix. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix mienh. I^saa^yaa ninh gorngv oc, Tin-Hungh mv zeiz m'normh ndung muangx mv haiz, mv zeiz gorngv m'zing mangc mv buatc. Mv baac ninh mv mangc mbuo, ninh mv muangx mbuo weic zuqc zuiz nqaeqv jienv. Mbuo haih ginv dongh hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh. Ziepc zuoqv nyei oc, sienx Ziouv nyei waac, bungx hnyouv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mbuo jangx jienv oc, mbuo caux yietc laanh mienh, mbuo caux yietc laanh mienh taaih Tin-Hungh, caux yietc laanh mienh taaih Tin-Hungh gauh yaauc jiex caux cin-cin waanc-waanc ziux-ziux mienh mv taaih Tin-Hungh. Mv dungx laaic duqv gorngv mienh camv taaih Tin-Hungh, yie ziouc mv taaih Tin-Hungh, mv zeiz. O, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh daaih buatc zoux nyei, yie zuqc zuotc jienv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mv zeiz. Mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Mv gunv yiem haaix gitv lungh ndiev, haaix norm ziangh hoc, haaix norm dorngx, haaix norm deic-bung, haaix fingx mienh, taaih Tin-Hungh nyei mienh se mv zeiz hungh hec. Taaih Tin-Hungh nyei mienh yaac mv camv. Taaih Ziouv nyei waac yaac zoqc nyei mienh, weic zuqc mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei jauv, zoqc nyei mienh lorz duqv buatc. Taaih Tin-Hungh se mv zeiz hungh hec, mv baac yiem norm-norm gitv lungh ndiev doix-doix mienh, maaih mienh ginv taaih Tin-Hungh nyei waac. Janx-Meigaa waac heuc remnant. Remnant naaic, doix-doix gitv-gitv lungh ndiev naaic maaih mienh. Mbuo jangx duqv nyei saah? Yiem Ye^le^mi ziangh hoc yaac maaih mienh hnangv nor. Douc waac mienh ziangh hoc yaac maaih hnangv nor. Maaih camv gorngv, maaih mienh camv gorngv ninh mv ginv muangx Tin-Hungh waac, mv baac maaih mienh yaac ginv nyei. Maaih mienh mangc taux lungh ndiev laaic gorngv camv nyei mienh mv ginv aqv taaih Tin-Hungh, mv baac maaih mienh ginv taaih Tin-Hungh nyei, ginv ei Ziouv nyei waac. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, doix-doix lungh ndiev maaih mienh taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih ginv benx haaix nyungc mienh, taaih fai mv taaih, taaih Tin-Hungh fai mv taaih, taaih Tin-Hungh waac fai mv taaih, yiem mbuo hnangv nor haiz liuz Ziouv nyei waac, mbuo hnangv nor ei fai mv ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo kauv mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv nyei. Mv zuqc naaic taux mienh, mbuo ganh hiuv nyei oc. Yie taaih Ziouv nyei waac nyei fai? Yie muangx Ziouv nyei waac, yie mbuoqc Ziouv nyei waac nyei fai? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac mengh nyei. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv nyei waac gengh longx haic. Lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc. Ziouv nyei waac yietc diemv yaac mv jiex, weic zuqc Ziouv yietc liuz yiem, meih nyei waac yietc liuz yiem. Yiem naaiv baamh gen mv maaih yietc nyungc yie mbuo siou duqv nyei. Yie mbuo haih dorh duqv mingh caux tin-dorngh. Mv baac Ziouv nyei waac dongh yie mbuo siou jienv, yie mbuo jangx jienv, mv gunv taux tin-dorngh yaac mv yienc, weic zuqc Tin-Hungh mv goiv yienc. Weic naaiv jaaix jiex nyei, jienv jiex nyei yietc nyungc bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, se bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Weic bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv, haih hnamv Ziouv nyei waac. Se gorngv yie mbuo hiuv liuz, yie mbuo hnamv liuz, yie mbuo yaac haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv, yie mbuo mv hnamv, yie mbuo yaac mv haih ei, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, haih doqc wuov deix bun ninh mbuo zanc-zanc nzuonx mingh doqc Ziouv nyei waac, haiz taux Ziouv nyei waac. Mv haih doqc wuov deix bun ninh mbuo nzuonx mingh muangx mienh doqc, muangx mienh njaaux, bun ninh mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo haih ginv ei jienv zoux, Zaangc Diex. Naaiv se taaih Ziouv nyei waac nyei mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv lengc jeiv ken jiu-baang mienh muoz nzuonx daaih haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh dongh ninh mbuo haiz nyei. Zeiz nyei ninh mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh ninh mbuo m'normh duqv haiz, fai yiem ganh norm dorngx go nyei mienh ninh mbuo m'normh haih duqv haiz. Mv baac kungx Singx Lingh haih dorh dongh ninh mbuo m'normh haih haiz nyei njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih dorh mingh, dorh mingh zanx jienv ninh mbuo hnyouv, zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac hnangv. Cuotv liuz Singx Lingh zoux nyei gong, yie mbuo baamh mienh yie mbuo haiz liuz dangh yie mbuo la'kuqv mi'aqv. Tov Singx Lingh bun yie mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo zanc-zanc jangx jienv, bun yie mbuo gengh maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei waac. Zien nyei yie mbuo gox jienv mingh, yie mbuo horpc zuqc jaa zanc-zanc hoqc jienv mingh, weic zuqc yie mbuo gox jienv mingh, yie mbuo hnyouv jangx gengh donc jienv mingh. Weic naaiv bun yie mbuo gauh zuqc hnyouv fingv jiez daaih, jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo nzuonx mingh dorh Ziouv nyei waac daaih kauv hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor. Se gorngv deix waac naaiv yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou bun ninh mbuo kauv liuz nzuonx mingh gengh ei jienv zoux, bun ninh mbuo zuotc jienv hnangv nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.